Kujataani Diskulaanip angallassineranut isornartorsiuinermut pisortaaneq maanna akissuteqarpoq. Angallassinissanut pilersaarutit piffissaq eqqorlugu ingerlanneqartarsimannginnerannut Air Greenlandip Narsarsuarmut timmisartuussisarnerani kinguaattoortarnerinit pissuteqartoq nassuiaavoq. Langt størstedelen af irregulariteten nede i Sydgrønland, det skyldes, at Angallanissamut pilersaarutit kinguartinneqartarneranni amerlanerpaat Air Greenlandip timmisartuisa tassavinnit utaqqisariaqartarnerannik pissuteqarpoq. Nuup Kangerluani pissanganartumik misissuisoqarnera pillugu aamma takusaqarumaarpugut. Uani sapaatip akunnerani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Diskulaan A/S-ip Kujataani ilaasunik angallassisunngornerata kingorna kinguartoornerpassuit pissuteqavissumik pisarsimasut Diskulaanip pisortaanera tunngavilersuivoq. Kujataanut Kujataaniillu ilaasunik angallassinermi angallanissamut pilersaaruterpassuit kinguaattoorfiusarnerat Diskulaan A/S-ip pisortaanerata nassuerutigaa. Ja, det er korrekt, at vi har haft en del irregularitet i Sydgrønland. Ilumoorpoq Kujataani angallassinissamut pilersaaruterpassuit piffissaq eqqorlugu malinneqarsinnaasarsimanngillat. Angallassinissamullu pilersaarutit piffissaq eqqorlugu malinneqartannginnerannut Air Greenlandip Narsarsuarmut timmisartuussisarnerani kinguaattoortarnera pisuutinneqarpoq. Langt størstedelen af irregulariteten nede i Sydgrønland, det skyldes, at Angallanissamut pilersaarutit kinguartinneqartarneranni amerlanerpaat Air Greenlandip timmisartuisa tassavinnit utaqqisariaqartarnerannik pissuteqarpoq. Diskulaan A/S-ip Kujataani ilaasunik angallassilluni januaarip aallaqqaataa 2017-imi aallartimmalli Kujataani angallaniarneq naammaginanngeqasoq pillugu arlaleriaqaluta Qanoruumi aamma ilanngutassiaqartarpugut. Upernaaq sikorsuit pissutaallutik angallanneq Kujataani unittuuimmat Kommune Kujallermi borgmesteri Kujataamiut sinnerlugit Naalakkersuisunut aamma saaffiginnissuteqarpoq. Tassa Kujataani angallaniarneq massakkorpiaq ajuivilluni ajorpoq. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut malikkaanni aamma isumaqarpunga isumaqatigiissutit eqquutsimik atuutsinneqarnersut qulakkeerneqartariaqartut. Angallannikkullumi pissutsit pitsaanerulissappata tamanna Naalakkersuisut akisussaaffigigaat Disko Linep pisortaa oqarpoq. Inden for de givne rammer, der er i øjeblikket, der kan vi ikke forbedre det. Altså. Sinaakkusiussat tunniunneqarsimasut aallaavigalugit massakkut pitsanngorsaasinnaanngilagut, allanik sinaakkusiisoqartariaqarpoq, kisiannili tamanna politikkikkut aalajangerneqartariaqarpoq. Massakkorpiarli aaqqiissutaasinnaasunik neriorsuisoqarsinnaanngikkallarpoq. Vi opfylder den kontrakt, Namminersorlutik Oqartussanut isumaqatigiissuterput malipparput tamannalu piffissami matumani iliuusissatuaraarput. Disko Line A/S-ermiut aamma kukkussuteqarsimannginnerarput. Det, vi har valgt at gøre, det er at være meget, meget fleksible. Eqaatsumik iliuuseqarnissaq qinersimavarput, Air Greenlandip timmisartuisa sapinngisaq tamaat utaqqimaartariaqartarput ilaasussat ilaasinnaaniassammata. Uunga qiviassuunga. Kujataani ilaasunik angallassisarnermi kinguaattoornerpassuit pisarsimasut pillugit Air Greenlandimit ullumi oqaaseqartitsiniaraluaratta iluatsinngilarput. Uku tassalu raajat nunatsinneersut 2013-imiilli MSC-mik meqqeqarsimasut ukiuni tallimani MSC-mik meqqeqaannarnissaat Londonimi aalajangiunneqarpoq. Siullermilli MSC sunaanersoq takusaqarfigeqqaalaariartigit. Marine Stewardship Council MSC-mut naalisagaavoq kattuffiullunilu naalakkersuinikkut attuumassuteqanngitsoq. MSC-mik meqqeqalertitsisarnermi tunngavilersuutigineqartarpoq nungusaataanngitsumik piujuaannartitsinissamik tunngaveqarluni aalisakkanik qalerualinnillu aalisarnerup ingerlanneqarneranut takussutissiinermi. Meqqi una tungujortoq ukiuni tallimani kingullerni raajat nunatsinni pisarisanit puuinut nipinneqarsimasoq, tamannalu nunatsinnut iluaqutaasimasoq KNAPK sinnerlugu akisussaassusilimmik aalisarnissamik suliaqartoq oqarpoq. Tassa marlussunut pingaaruteqarpoq siulleq, tassa takutippaa akisussaassuseqartumik rajarniarnerput ingerlakkipput. Taanna soorlu naqissuserneqarporlusooq. Taava aappariva pisiniarfissuit soorlu qeritsiviinut raajat appakaassinnaaneri taavalu niuffaffinnut pingaarutilinnut Europaannaanngitsumik kisianni aamma allanut MSC-mik ilisarininnikunut appakaassinnaalereerneq qularnaarneqarmat. Ukiuni tulliuttuni tallimani raajat nunatsinneersut MSC-mik meeqqeqaannarsinnaaneri Londonimi MSC-meersunit juulip 31-ani aalajangiunneqarpoq. Tamannalu nuannaarutigineqarpoq. Inuussutissarsiornerup raajarniarnerup nunatsinni pingaaruteqaqisup ingerlaannarnissaa taamaalillugu qularnarneqarpoq. 61-inik ukiulik Sisimiut ikuallaaviani kummigedemit pingasunngormat aporneqarluni aqqunartisersimanini Sisimiut napparsimaviani toqqutigigaa Sermitsiaq.AG allaaserisaqarpoq. Politiit teknikkikkut misissueqqissaarnerit ingerlatileruttorpaat. Pisorli sullivimmi ajutoornertut isigineqarnera pissutigalugu sullivinnik nakkutilliisoqarfik aamma akulerutsinneqarpoq. Karl Jørgen Lennert, Sisimiuni politiivini politikommissæri, Sermitsiaq.AG-mut ima paasissutissiissuteqarpoq. Chaufførip containerip peqqaavimmut apuussimavaa. Aquttarfimmi kanillassimavoq lastbiilillu tunuaniit containeri peernissaa suliarilersimallugu. Ajoraluartumillu kummigede kinguporsornerani angut aportippoq. Namminersorlutik Oqartussat inissiaataannik qitsuuteqarsinnaalernissamut qimmeqarsinnaalernissamullu akerliusut tapersiisullu immikkut tamarmik atsiornernik skriverunder.net-imik katersipput. Uumasuuteqarsinnaalernissamut akerliusuni ilaatigut tunngavilersuutigineqarpoq inoqarmat sapigalinnik uumasunillu ersigisalinnik. Namminersorlutik Oqartussallu inissiaataani uumasuuteqartoqarsinnaalerpat isaariani qimmit qitsuullugu meqquinik saliinissamut akissaqartoqarnavianngitsoq atsiornernik katersisut naliliipput. Uumasunullu sullissisinnaasut soorlu uumasut ikinngutaat Nuummilu uumasunik nakorsiussisarfik artukkerneqarnerussasut isumaqarput. Nittartagaq atsiorfissaq tallimanngorneq nalunaaqutaq qulit missaani alakkaratsigu inuit maannamut isumaqataallutik 28 atsiorsimapput. Kalaallit Nunaannili inissiaatileqatigiiffinni uumasuuteqarsinnaanermut akuersissuteqalernissaq anguniarlugu atsiornernik katersisup amerlanerusunik atsiortitsivoq. 356-inik atsiortitsisimagami. Atsiornerit Inatsisartunut tunniunnissaat aaqqissuisut pilersaarutigaat. Nuup Kangerluani bakteriat tappiorannartullu sorliit uuliamik nungutitsisinnaanersut uuliallu akuit suut Issittup imartaani nungutinneqarsinnaanersut ilisimatuunit misissuiffigineqaqqammerpoq. Aajuku Aarhusip Universitetiani uumassusilinnik ilisimatusarfimmit Nuup Kangerluani maajimi misissuiniarlutik piareersaleruttortut. Uku takusinnaasagut tassaapput imarmut ikineqartussanik uuliaminermik taniisut. Nunatta imartaa misissuiffigissallugu immikkut soqutiginarnera misissuinermut tunngaviuvoq. Well, the Arctic is quite special, and that's not only because Issittoq immikkuullarissuuvoq, immap nillernera sikuusarneralu pissutigiinnarnagit, tassami immap taamaannera uuliamik kuuttoortoqassagaluarpat sunniuteqassaqaaq. Uuliamilli kuuttoortoqassagaluarpat pissutsit allat aamma apeqqutaapput. Assersuutigalugu imaq upernaami aasamilu tappiorannartorpassuaqartarpoq, taakkualu immami inuussutissat nerisarpaat. These organisms, they consume all the nutrients out of the water. Inuussutissaq immami bakterianut uuliamik nungusaasinnaasunut pingaartuuvoq. Tassalu imaq inuussutissakkunnii arriitsumik nungukkiartortitsissaaq. Alla aamma tassaavoq Issittumi bakteriat uuliamik nungukkiartortitsisinnaanersut ilisimannginnatsigu. Tamakkuami uuliaterneqanngisaannarsimasuupput. Uuliap akuisa ilaat mikisuaqqat allaniit navianarnerungaatsiarput. Taamaammat misissuinermi taakku sammineqarput. Oil contains thousands of different compounds. Uuliami akuutissat akuleriisut arlallit toqunartupilussuupput. Uanilu ajornartorsiutaavoq uuliamik kuutsitsisoortoqarujussuarpat akuutissat akuleriissut tamakkua imaani avatangiisinut sunniuteqassammata aammali aalisakkat inunnit nerineqarsinnaajunnaarsinnaapput. Misissugassanik juulimi katersuisoqarpoq, kingorna septembarimi katersuisoqaqqissalluni. Aappaagu maajimi aamma katersisoqassaaq. Inerneri Aarhusip Universitetiani Arktisk Forskningscenterimi misissorneqaqqissaassapput. There are two aspects we can use. Ilisimatuutut misissuinerput marlunnut atorsinnaavarput, siullermik Issittup uuliakoornermi imminut minguillisarsinnaassusia pillugu ilisimasaqalissaagut. Aappaatullu uuliakoornermi periutsit sorliit saliinissamut atorsinnaanerannik ilisimalikkanik avatangiisut pillugit ingeniørinit atorneqarsinnaasunik katersissaagut. Nuup Kangerluani misissugassat mikisut millimeterip quleqarterutaanik angissusillit misissorneqassapput. Tassani uuliat akuigaanngitsut assigiinngitsut marluk umiatsianullu dieseli piffissani aalajangersimasuni imarmiitinneqassapput. Taamaalillunilu uuliat nungusarneqarsinnaanersoq takuneqarsinnaalissalluni. Aqagumut arfininngornermut silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami Upernavimmilu qulisimassaaq siallilaarsinnaallunilu. Kujasimmik anorsaanngikkuni nakkisaassaaq Upernavimmilu siullermik anorsarissalluni. Tallimat arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Qeqertarsuup eqqaanit Sisimiut tungaanut nuianerussaaq kisianni aamma seqinnilertarluni. Kujasik kangisimmik anorsaanngikkuni suffarissaaq tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarluni. Kitaata sinnerani nuiassaaq ualinnerani siallernissaa ilimanarluni. Kujasimmik aamma kujasik kangisimmik siullermik anorsaanngikkuni suffarissaaq ualinerani anorsarilluni. Arfineq-marluk aamma 12 akornanni kiassangatinneqarpoq. Kujataani seqinnernerussaaq ualinerani nuissernerulluni. Nikerartumik anorsaannguassaaq arfineq-marluk 12-illu akornanni kiassangatinneqarluni. Tasiilami seqinnertassaaq nikerartumik anorsaannguassalluni tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarluni. Ittoqqortoormiini seqinnertassaaq nikerartumik anorsaannguarluni tallimat missaanni kiassangatinneqarluni. Tamakkuupput uani sapaatip akunnerani Qanoruumi takutissinnaasagut. Aggustusip qaammataa aallartinnikuummat aggustusip ilisarnaataasa ilaat tassalu tuttut naggasiutigilerpagut. Tuttut uku Nuummi Kalaaliaratoqqami ullumi assilisagut tupinnanngitsumik qussatigineqarluarput. Tuttut septembarip ulluisa 30-ata tungaanut piniarneqarsinnaapput. Tuttunniartussat akunnerup naanerani tuttunniarluarisi ilissilu tuttunniartussaanngitsut akunneq naalluarisiuk.